Asterisco parte 1. El silencio que llegó con la nieve. La tierra era blanca e interminable, salvo por la mancha de árboles cerca del arroyo y la figura solitaria que recorría el perímetro. Samuel Alder, encorvado no por la edad, sino por algo más pesado de cargar. Sus botas rompían la costra de nieve con finalidad callada. Cada paso parecía menos sobre revisar la cerca y más sobre marcar tiempo. Como si la rutina fuera el único hilo que lo mantenía erguido. Se movía lento, deliberado, el tipo de hombre que no desperdiciaba movimiento ni palabras. Su cara tenía mirada de alguien que había visto demasiadas cosas buenas desaparecer. Y había aprendido a dejar de alcanzar más. Su barba había encanecido en la barbilla, aunque aún no era viejo. El viento tiraba de su abrigo, una cosa de lona remendada que ya no detenía bien el frío. Detrás de él, la casa estaba con hombros hundidos, estructura gastada por duelo. La chimenea respiraba humo delgado. Adentro, una niña llamada Rousy estaba acurrucada en una mecedora demasiado grande para ella. Abrazando un conejo de trapo relleno. Sus mejillas eran pálidas pero limpias. Su pelo trenzado flojo. Miraba la puerta, no con preocupación, sino con expectativa silenciosa de niña que ya había aprendido a ser paciente con el dolor. Samuel volvió justo antes del anochecer, sacudió la nieve de su abrigo. Y entró sin palabra. Puso su rifle junto a la puerta, hábito, no amenaza. Y asintió a Rousy. Ella le dio sonrisa pequeña. Y él intentó devolverla. Salió torcida, más músculo que calor. Encendió lámpara, removió brasas, agregó leño. La casa crujió alrededor como si también recordara quién faltaba. Su ausencia se pegaba a todo. El delantal gastado todavía colgando junto a la puerta de la despensa. Olor a lavanda aún atrapado en la colcha. Silencio donde su voz solía tararear. Miriam había sido gentil. Y luego se fue. Sangre empapando sábanas después del parto de Rousy. Sus manos deslizándose de las suyas mientras la partera susurraba oración. 2 inviernos habían pasado desde entonces. Ahora los días se fundían uno en otro, marcados solo por clima y tareas. Hablaba poco, pero nunca alzaba la voz. Esa era forma de su duelo, no ira, sino retiro. Hacía trabajo de 2, con desesperación callada. Rousy, ojos brillantes y valiente, llenaba huecos lo mejor que podía. Daba de comer a las gallinas. Barría esquinas. Hablaba con su conejo de trapo como si pudiera llevar palabras al cielo. Esa noche, cena fue guisado delgado y pan de maíz comido en silencio. Salvo tintineo de cucharas. Samuel miraba la ventana, aunque no había nada que ver. Solo blanco, solo oscuro, solo viento. Cuando Rousy estaba acostada y el fuego bajo. Samuel se sentó en escritorio pequeño bajo ventana delantera. Abrió cajón de abajo, sacó carta doblada, arrugada, amarillenta, nunca enviada. Querida señorita. Mi nombre es Samuel Alder. Soy viudo con una hija. Vivo cerca de Prestle Creek, a 2 millas del pueblo. No busco sirvienta ni santa, solo alguien amable, alguien que no le moleste el silencio. La había escrito en lo más hondo del duelo una noche cuando el silencio gritó demasiado fuerte. Pero nunca la envió. ¿Quién querría venir aquí a esta vida? La tenía ahora, la leyó otra vez. Luego la deslizó de vuelta al cajón sin suspiro ni sentimiento. Afuera, el viento aullaba como algo herido. Era bien pasada medianoche cuando el perro ladró. Sonido corto y sorprendido desde el establo. Samuel se incorporó en cama, corazón latiendo fuerte. Luego bajó piernas al lado. El piso estaba frío. Se puso botas, se echó abrigo, tomó linterna de su gancho. El establo estaba a corto paseo de la casa, justo pasando los algodonos viejos. Se movió rápido, linterna echando sombras largas en nieve. El perro, Mosby, medio sordo pero aún alerta, gruñó bajo y rodeó la puerta. Samuel la abrió despacio. Y olor cálido a heno y madera vieja lo saludó.
La luz de linterna barrió formas familiares, aperos en ganchos, sacos de alimento apilados, yegua durmiendo en su puesto. Y ahí, en esquina más lejana, forma que no pertenecía. Mujer dormida o casi, acurrucada fuerte bajo cobija de lana vieja que no reconoció. Mosby estaba echado junto a ella, cola moviéndose. Se movió cuando luz alcanzó su cara. No sobresaltada, sino lenta como saliendo de sueño profundo. Sus ojos se abrieron parpadeando. No tenían miedo, solo cansancio. El tipo de cansancio que vive en huesos. Me voy, susurró antes de que él pudiera hablar. Voz ronca por frío o silencio. Samuel dio paso adelante despacio, bajando linterna. ¿Sabe que este es mi establo?, preguntó. Ella asintió. No quise invadir, dijo. Solo necesitaba salir del viento. Su abrigo era demasiado delgado para el clima. Guantes deshilachados. Nieve aún pegada a sus botas. Había maleta a sus pies, cuero gastado atado con cinturón. Notó forma en que se incorporó, orgullosa incluso ahora. No suplicando, solo explicando. ¿Cómo se llama?, preguntó. Dudó. Florence May. ¿De pueblo? No. Manos dobladas en regazo. Vine en tren. Bajé hace 2 días. He caminado desde entonces. ¿A dónde iba? Ella lo miró entonces. Y algo pasó entre ellos. No reconocimiento, sino alineación. 2 personas que habían vivido cosas duras sin pedir a nadie que las arreglara. Buscaba a Samuel Alder, dijo. Él se quedó mirando. La linterna titiló en su mano. Por momento, pensó que viento había engañado sus oídos. Me encontró, dijo. Ella asintió otra vez despacio, como si eso tuviera sentido para ella. Tenía carta, murmuró. De él. De usted dijo que necesitaba a alguien amable. Samuel sintió algo apretarse en su pecho. Nunca la envié. Ella sonrió, leve y torcida. Tal vez el Señor lo hizo. Las palabras quedaron colgando en aire. No sabía qué decirles. Ella miró para otro lado, quitando paja de su falda. Me voy al primer rayo de luz. Solo necesitaba lugar cálido para seguir respirando. Él la miró. Como estaba quieta como alguien acostumbrada a que le dijeran no. Como alguien que no pelearía si volvía a venir. No hay razón para dormir aquí afuera, dijo finalmente. Venga adentro. Hay guisado y fuego. Ella lo miró, sobresaltada por primera vez. No quiero molestar. Ya está aquí, dijo más suave. Mejor entre del frío. Ella sintió despacio, se levantó sin queja. Juntó su maleta y cobija. Mosby se levantó también, leal a quien necesitara calor. Caminaron de vuelta por nieve en silencio. La casa estaba oscura, salvo brasas brillando leve detrás de rejilla de chimenea. Le dio su silla junto al fuego, sirvió tazón de guisado y lo puso en mesa sin comentario. Ella comió despacio, agradecida, no hambrienta voraz, sino constante. Como alguien acostumbrada a hacer que comida dure. Cuando terminó, le mostró cuarto de huéspedes. El con caballo mecedor que su hermano había hecho para Rosie. Dudó en puerta, inseguro si explicar que una vez fue cuarto de su esposa o si importaba. Florence puso su maleta, pasó mano por colcha. Gracias, dijo simple. Él asintió. Esa noche, mientras yacía en cama mirando techo. Viento se calmó. Silencio seguía profundo, pero no hueco. En algún lugar por pasillo, otro alma respiraba. No a su lado, pero lo bastante cerca para importar. Y por primera vez en 2 inviernos. Samuel Alder no soñó con tumba. Soñó con pasos llegando. En vez de yéndose, parte 2, el silencio que empezó a cambiar. Los días siguientes se acomodaron en un ritmo de silencio compartido. Un compás callado dictado por salida y puesta del sol. No hubo discusión, ni planes. Solo cayeron en roles que la supervivencia exigía.
Dos planetas solitarios orbitando la estrella pequeña y tenue de la cabaña desolada. Cada día, Delaney despertaba en su colchón de paja y sacos de arpillera junto a la chimenea. Y encontraba la cabaña vacía. Colt era criatura del amanecer, ido antes de que la primera luz verdadera tocara el piso del valle. Fantasma que dejaba solo leve olor a café y calor residual de brasas atizadas en chimenea. Sus primeros días fueron educación en aritmética cruda de existencia. El mundo que conocía, sirvientes y abundancia, agua que aparecía de bomba en cocina, comida que llegaba a mesa. Había desaparecido completo como si hubiera sido sueño. Aquí la vida era serie de tareas fundamentales e implacables. Agua había que acarrear cubo por cubo doloroso de bomba chirriante del pozo. Leña había que juntar de paisaje escaso y blanqueado por sol. Y luego partir para fuego, tarea que le dejó manos ampolladas y brazos temblando de agotamiento. Aprendió a usar hacha, no con gracia, sino con determinación sombría y repetitiva. Su frustración y miedo encontrando salida en mordida limpia y filosa de acero en madera. Limpió la cabaña sin descanso, fregando años de abandono y polvo. Como si pudiera borrar fantasmas que rondaban sus rincones. Encontró parche pequeño y descuidado de verduras atrás de cabaña. Donde unas hierbas salvajes tercas aún crecían. Lo atendió, dedos encontrando consuelo extraño en tacto de tierra seca y cálida. Descubrió baúl pequeño en esquina con pocas posesiones de Colt. Camisa de repuesto más delgada que la que usaba. Piedra de afilar para cuchillo. Biblia pequeña y gastada, páginas llenas de letra arañosa y descolorida de mujer. También había costurero sencillo. Con él, Delaney empezó a remendar. Surció codos de sus camisas, cosió rasgón en pantalones de lona. Reforzó costuras de cobija única y delgada en su catre. Cada puntada era acto pequeño de desafío contra decadencia que los rodeaba. Nudo diminuto de orden en mundo de caos. No era esposa cumpliendo deber. Era sobreviviente construyendo vida. Un hilo, un leño partido, un cubo de agua a la vez. Colt volvía al atardecer, tan silencioso como su partida. Se movía con cansancio que parecía filtrado en sus huesos mismos. Pero nunca paraba. Su trabajo era fuera de paredes de cabaña. Batalla silenciosa con desierto. Algunos días volvía con conejo o par de codornices colgados al hombro. Que despellejaba y limpiaba con precisión quirúrgica sin pensar. Nunca le ofrecía porción. Solo cocía todo sobre fuego y lo compartían del sartén único. Comunión silenciosa de sustento. Pasaba días trabajando en corral colapsado. Movimientos lentos y metódicos. Cavaba hoyos nuevos para postes en suelo rocoso, músculos tensándose, cara puesta en máscara de concentración. Encontraba poste caído de cerca, probaba su solidez. Y con fuerza que parecía imposible para su cuerpo flaco. Lo levantaba al lugar, apisonando tierra alrededor hasta que quedara sólido y derecho. No solo reparaba cerca. Reclamaba tierra, un poste a la vez. Imponiendo pedacito de voluntad humana. Sobre inmensa vacuidad indiferente. Era hombre que hablaba con manos. Y su lenguaje era de trabajo duro e implacable. Sus noches eran estudio en soledad compartida. Comían comida escasa a luz titilante de fuego. Únicos sonidos eran crepitar de leña quemándose. Raspe de tenedores contra platos de lata. Y grito solitario y agudo de coyote de cerros lejanos. Nunca preguntaba sobre su pasado, sobre padre cuya furia sin duda aún ardía. O vida de comodidad que había detonado espectacularmente. Y ella, a su vez, nunca preguntaba sobre cabaña. Sobre letra de mujer en Biblia. O sobre tristeza profunda que parecía pegada a mismas paredes del lugar. Su silencio era pacto. Reconocimiento mutuo de que pasado era país al que ninguno podía volver. Y futuro era niebla que solo podía navegar paso a paso. Eran dos columnas de humo subiendo de mismo fuego. Distintas, separadas, pero nacidas de misma circunstancia. Semanas se fundieron en mes. Ampollas en manos de Delaney se endurecieron en callos. Sol oscureció su piel y decoloró puntas de su pelo. Creció más delgada,
más fuerte. Movimientos dejando incertidumbre suave de vida pasada. Y tomando gracia austera y eficiente de criatura del desierto. Aprendió a leer cielo, sentir cambio en viento que señalaba cambio en clima. Una tarde, el cambio llegó. Son martillo de bronce implacable desapareció detrás de banco magullado de nubes moradas que rodaron del norte. Aire se volvió pesado, quieto, cargado con tensión eléctrica. Coro usual de insectos cayó silencioso. Viento bajo y lúgubre empezó a gemir por rocas del valle. Colt había estado trabajando todo día en última sección de cerca de corral. Empujándose a terminar antes de que clima cambiara. Estaba enrollando su cuerda cuando primeras gotas gordas y frías de lluvia empezaron a caer. Levantando pufcitos de polvo en tierra reseca. Corrió al refugio escaso del saliente pequeño del porche de cabaña. Justo cuando cielo se abrió. No fue lluvia suave de primavera. Fue aguacero duro de pradera, diluvio que borró paisaje en acuarela gris llorona. Temperatura cayó en picada. Se sentó al borde del porche, espalda contra poste, sombrero goteando corriente constante en tablas gastadas. Estaba empapado, camisa delgada pegada a hombros. Empezó a limpiar lodo de sus herramientas metódicamente, enfoque absoluto. Delaney lo miró desde puerta. Había avivado fuego, y cabaña pequeña estaba cálida y seca. Isla de consuelo en tormenta. Después de terminar con herramientas, Colt no se movió. Solo inclinó cabeza atrás contra poste y cerró ojos. Días largos y trabajo incesante finalmente lo habían alcanzado. Su respiración se profundizó y en minutos estaba dormido. Su cuerpo rindiéndose a agotamiento profundo. Viento impulsaba lluvia de lado y niebla fina y fría empezó a cubrir su forma dormida. Delaney lo vio temblar, temblor pequeño e involuntario que corrió por sus hombros. Miró su catre, cobija única y raída. Luego miró abrigo viejo pesado de piel de oveja que colgaba de clavija junto a puerta. Era rígido por edad y olía a humo de leña y caballo. Olor que ahora simplemente asociaba con él. Dudó. Cruzar umbral del porche, entrar su espacio mientras estaba vulnerable y ajeno. Se sentía como transgresión de reglas no dichas. Pero vista de él temblando, expuesto al frío. Superó su reticencia. Era instinto animal simple de ofrecer calor. Alejar frío. Callada, levantó abrigo pesado de su clavija. Salió al porche, pies descalzos silenciosos en madera húmeda. Frío de aire de lluvia fue Sock. Se paró sobre el momento, escuchando ritmo constante de su respiración. Y tamborileo de lluvia en techo. Luego cuidadosa, para no despertarlo. Desdobló abrigo y lo puso sobre sus hombros. Jalándolo alrededor como cobija pesada. Peso y calor repentinos lo movieron. No se despertó sobresaltado. Sus ojos simplemente se abrieron. Oscuros y claros. Con quietud instantánea y alerta de cosa salvaje. No se movió. Miró abajo al piel de oveja familiar cubriéndolo. Luego su mirada se levantó y encontró la de ella. Solo la miró. Silencio que se estiró entre ellos era diferente del silencio anterior. No estaba vacío. Estaba lleno con rugido de lluvia, calor del abrigo. Y peso de su gesto sin precedente. La miró largo tiempo. Sus ojos buscando su cara. No vio piedad ahí, ni condescendencia. Vio solo declaración simple y callada de hecho. Tenías frío. Aquí está calor. Cuando finalmente habló, su voz era ronca baja, áspera por desuso y sueño. No fue orden. No fue declaración de hecho. Fue algo más entero. Gracias, dijo. Las palabras eran simples, sin adorno. Pero cayeron en espacio entre ellos con fuerza de árbol caído. Era primera vez que le hablaba palabra que no nacía de necesidad absoluta. Era primer reconocimiento. Delaney sintió calor extraño subir a sus mejillas. Solo pudo sentir, movimiento rápido y torpe. Luego abrumada por intimidad repentina e inesperada del momento. Se volvió y retrocedió al calor de cabaña.
dejándolo en porche con lluvia y peso de su abrigo viejo. Y las dos palabras nuevas que habían cambiado todo. Las semanas se convirtieron en un mes. La presencia de Florence se acomodó como nieve fresca. Callada, natural, cubriendo bordes filosos sin pedir permiso. Samuel era hombre que notaba detalles. Veía cómo Florence siempre doblaba cobijas de Rousy con cuidado. Cómo prendía lámpara antes del atardecer sin que se lo pidieran. Como nunca tomaba último pedazo de pan, aunque significara quedarse sin. No intentaba reemplazar a Miriam. Se movía por la casa como alguien que respetaba fantasmas. Pero se negaba a ser uno. Rousy empezó a llamar la señorita Florence sin que nadie se lo indicara. A veces Samuel la sorprendía mirando a Florence con mezcla de curiosidad y esperanza. Como tratando de recordar algo que nunca tuvo del todo. La risa volvió a su voz en ráfagas pequeñas y repentinas. Como pájaros sobresaltados al vuelo. Una mañana, al volver del pueblo con saco de semilla. Encontró a Florence leyendo en voz alta a Rousy en el porche. Su voz era suave, con cadencia, el tipo de voz hecha para cuentos. La niña estaba acurrucada a sus pies, ojos grandes. Florence levantó vista y encontró mirada de Samuel con firmeza que no se inmutaba. Esa noche, después de que Rousy estaba dormida, Florence se quedó junto al fuego. Samuel se sentó en su silla, botas quitadas, perro a sus pies, taza de café enfriándose en mano.